How are you? How are you? How are you? How are you? Tasowana to guys, tasowana pakatipa. Anthu muli kuti sindoziwa anthu muli kuti. Where are people? Where are you? Where are you? Muli kuti. Siku lanu likuenda bwanji guys. 40 seconds. Palibe aliyense akuonera 40 seconds. I don't know. But I still believe kuti alipo amene akuonera onera kuti sinachiteroke. Okay. Tikulandireni. Wawa boss Sam. Yes, Ali Shaibu muli bwanji. Bernard Jira Muhae. Mankalo amuna Sam. Yes, abambo zabwino koma. Okay, guys, tasowana kwa nthawi itali and yeah, 43 people watching. Okay. Tasowana kwa nthawi itali. Ndimangofuna ndipereke ujini communication yet pankhani yokhoza ndi channel chiti kuchitengera mu direction imene tikufuna nokuti tionekere like tibwere poyera komanso tifikise uthenga kuti kunja kuno kula Malawi amene amapanga za YouTube. So mukaona kusintha kulipo kuchokera kwa amene munachita subscribe kuchokera pamene channel chinayamba kufikira mwezi watha ndikhopera kuti mwachita notice zosintha zingapo. Kusintha koyamba nkochosa mawu kuti TV pa Sam Malvitha and kusintha kwachiwiri kwabwerapo lero ngati mwaonesesa ndasintha logo. Chimene ndapangisa kuti ndisinthe logo ndi chakuti mawu oyambirira John Franklin mwanenepa akutolo mukuti bwanji kodi lanenepa mayi sinanenepa. Okay, yeah, yeah, so ndasintha logo imene poyambirira panali TV ndi kamfana nsikana mkati mwake. Now chifukwa chakuona kuti tasintha kuchokera ku TV sitimapanga ma TV programs ngati mete mapangira mbuyo like cause maganizo anga nalo kuti tipanga ngati TV programs komano ndifuna ndichite drift pang'ono. So pazimene tizipanga tabweresa logo inaso yatsopano kansikana kali pomwe paja kakusekerera as usual komano malo mwake ma TV jasita chosa TV taikapo mawu kuti Mesh Joel nakubeka hapo live from Domas. Okay, thank you so much guys. Domas anzathu akuzomba kuli bwanji kuzomba. Yeah, so taika light. So light like the speed imene channel chachita grow kuchokera pamene timalowa chaka chatha timalowa 2023 subscribers kuchoka pa 3000 subscribers tafika pa 40 yani tikaona pa 42,000 subscribers in just in 10 months. So it's a speed imene tafuna tichite no recognize. So tagwisana ntchito light, yeah, light kuyimirira intelligence, speed, like brilliant, kukaonekera patali pa zinthu zonse. So now oni ma content azikhalapo tizilongosola za uyimba kaya chanchane china chilichonse mete malongosolera mbuyo mujeti komano pazikhaso ma program ngeze amene ndikubira imene ngapemphe ndi kuti muzingopereka feedback pa program ine semene ngala kwamene mukonera please ndipemphe mutachita like program Ali Shaibu ndili bwino ndithu ndasintha malo pano ndili Jubek Soweto tasowana mane zikoma kwambiri. John Franklin mwanene pato blessings Justin Chikopa hello Mr. Sam hello Mr. Jafari Lulanga memory shower hello yes memory zabwino koma Madiba mnasowa ya nasowa komanda hapa ndeta kumanaso pano. Daniel Chitanji respect bros thank you so much. Muhammad says new video music Samson Chimwaza mmakwana zikoma kwambiri. Ali Shaibu network kuvuta sorry bro. Malata Daud takuona ni mmakwana iweyo blessings Nzunga tathokoza kwambiri. Yasin Kazembe ndine mlendo ndilandireni kodi ndakuziwa kodi ndiwe ndakuziwa. Yasin Kazembe wow yeah ndineyo bro ndineyo Samson
Kadier Ilbo ndathokoza kwambiri. Mwaita happy blessings Justin Chikopa kodi mayang'ana nkhope powerenga ma comments. No sitiyang'ana nkhope bro. Ero Julius Chiseko umakwana iweyo ule mwano big man zikomo kwambiri malata Daudi zili bwino abambo. Great Ntambo akuti ndakuona na abambo watching from Cape Town. Kuli banja anzathu Cape Town. Kuno Northern Cape ndi kuli chizuwa chapwe. Kenzi cause Ntambalika okuja bosa ndathokoza kwambiri Yasini Kazembe bwerezanso HB young boy komato kajaga kanali bwino kajaga kanali bwino komano akaso cause like I don't know takazolera kajadi kanali bwino even so and I'm trying like komano let's just process kapamakhala kuti logwe kakha kuti no ifuna sinta aliyesa makichita no like amaiona bezo kuti at least mwina ijayo komano ndi imene ndofuna kuti channel papa chikhale mu direction yake. I think izikhale monga mene ilili panopa. Makazi Safriano Justin connected from Mozambique Beira. Wow, anzathu aku Mozambique. Tathokoza kwambiri anzathu aku Mozambique kuli bwanji. Dena ndofuna ndizabwere koma tizakambirana cause ndimafuna ndizabwera chakujeni chaku Kilimani uko. So tizajambule ma video meneko Kilimani Maputo. Tizakajambule ma video meneko uko. So Toko chamveka message retracted. Okay, thank you so much ndikukhulupirira kuti athoko mutumizaso message. Patricia ife ndiye mwatita ikato Patricia sitinakutayeni I don't know Patricia mukuonera video kuchokera kuti Patricia muli kuti God bless us all Madiba Patricia ife ndiye okay great Ntambo Cape Town ilikenge just kutentha konko Bernard Julia I'm watching from Port Elizabeth SA salute FM. Okay guys kumandikuze ndi YouTube ndi WhatsApp group kuli anthu almost 125 ndikhupa tinayamba ndi anthu 8 that time koma panopa kuli anthu okwana 145 ma videos amene ndimaponya pa YouTube awa ndimaponya so kumene koko live nkhani anthu amakhafusa mafunso osiyana so Chikondi Yosef wonderful chairman ule mwanu big man tikudikira ziyenda. Goodson watching from Angola. Wow, thank you so much bro watching from Angola. Bro tathokoza kwambiri apaso mudikire. I'm making some good videos and I hope you will love them. Big wangu 2 osawerenga Steve Lighton. Why kuchita koma chonchiwe mwafasa Muhammad size aya sekukutentha se makwana kwambiri Samson Kamera umakwana G umatimiri ndathokoza. Great Ntambo so do you need ma numbers kupanga ad? Ndifuna ma number kupanga ad komanso phatikiza popo mwachidule mutangopita ku Facebook ungosichita search pa Facebook Sam Malvitha mukaona contact yanga pansi pake pali button ya WhatsApp ungopanga button ya WhatsApp jama kutengera direct ku WhatsApp ndero ku contact ya ine so tie nazo ni big freestyle freestyle nakaguri koma ndogwisa ntchito app ija ya ujeni eja 2 minutes nake mata komaenda zima audio pa ujeni pa screen kumaenda ma text janchani mene chandende kana kwanza kuika instrumental kuti mwembe uchita rap kumana baba watching from Mpumalanga. Kuli bwanje ku Mpumalanga anzathu aku Mpumalanga uku border ndi Zimbabwe hizo sangalasa kwambiri ndito kusangalasa kwa kweni yetu munthu wankulu Patricia komano nonse I think kuti nonse munachita subscribe andikuipa kuti nonse munachita subscribe mungomva no basi kuchokera pasi pa mtima kuti ndimakunyadirani kwambiri. We are winning every day every time chifukwa kuti masankha chisankho chokuti tikhalire limodzi apapa. We have to make a history guys history yake ndiyo kuti tifuna titakwanisa anthu okwana 50,000 subscribers before chaka chino chikuta. That means kuti before 1 January tizakhala anthu okwana at least 50,000. So
I'm trying to work hard as I can kuti tifikire mulingo umene tikufuna. Yeah, komano guys, muziwa chani ndimafuna kwa anthu amene mungakonde kwa anthu amene muni ndi ma YouTube channel komano mwina simachita grow like kuti simapeza ma subscribers, simapeza ma views and all those kind of stuff. Ndimaganizana kuti ndiyambe topic yapadera imene ndizifotokoza kwambiri zokhuzana ndi ma content like mungachite bwanji promote ma content, mungapange bwanji ma content abwino and all those kind of stuff. Komanso phatikiza popo itakhala kuti afika nthawi yokuti channel chanu chamba kupanga drama, mungapange bwanji, mungazipange motani. So ndikhulupirira kuti zikhoza kuthandiza. Komano let me know before I do it. Yamson Camera, kodi iwe makhala kuti? Imakhala ku South Africa bro. Okay, chance zinkambani uli mwano big Mulungu akudalitse. Ndathokoza kwambiri munthu wankulu, ndathokoza kwambiri. Muhammad says I'm watching from Soweto, South Africa. My friends aku Soweto ndiye mulipo. Koma ndimangomva kuti Soweto ndikopya, Soweto ndikopya. Mabe tikamba ma program athu amene tikufuna wande kuti tizabwera ku Soweto. Fa tiziyenda tawa ndi tiziyenda. Kuyenda kweni. So ndikhulupirira kuti mukhala muzatilandira ndi manja awiri tikazafika kumeneko. Muzatiyendesa malonzo ofunika kuti taziwe. Sharp guys. Okay. Basa baba, ndimangofuna ndikupaseni moni komanso ndikuzoyiseni za kusinthako. Ndimafuna ndingokuziseni za kusinthako apapa. Yafika no time yokuti basi bobo timalize lanchi timaminisi tasalati tione kuti tipangano motani. Yes, umakwana ise ndathokoza kwambiri Saidi Madian. Ase ndisendozewa word K. Ndathokoza kwambiri koma. Yeah guys, tizaona neso nthawina. Komano kwa amene muli ndi ma YouTube channel nkhani ndimeneyo ndiganizana kuti tikhandi topic special imene zikamba zokhuzana ndi YouTube mungatukule bwanji and all those kind of stuff. So let me know ngati mungasangalatsidwe nawo. Ndiye kwa amene sitili pa FB mpanga bwanji monga ineyo. Okay, memory shower. Simuli pa Facebook wait tengani cholembera mulembe phone number yanga. Tengani cholembera mulembe phone number yanga. Number yanga ndi number yanga ndi 073 553 9257. Imene ndi phone number yanga ya personal imene kupanga mundipeza imeyo 073 553 9257. Else ndikadula ucheni live ndichitako ndiye lemba namba yanga ngati comment ndiye muyiona kuchokera kumeneko. Ito memory shower tipezeni basi ku WhatsApp kumeneko kuli macheza abwino kuliso anthu ambiri. Ito munthu wankulu ndatenga. Okay, ndathokoza kwambiri. Make sure ndiolondola 073 523 9257. Kwa wina amene mungafune muta. Yeah guys, kufikiranso nthawina ndilankhule kuti tiyankhulananso nthawina. Sure. Koma imbekezerani ma videos ambiri yabwino mu next week komanso mu December. Ndi December yonse nditi zikhalira kuponya ma videos ambiri onse amene takati kujambula pakati pa ngoma ngwasunga tikati paponya mwezi wa December. So asakuphonyeni fande muli nkhani zambiri zabwino. And I don't want to give you a hint, but just know kuti muli nkhani zambiri zabwino guys. I love you so much. It's some Malvitha here. Wait a minute. Sharp guys. Bye.